Pramotani no bitim ni samani angla khaka bobude kono mothani a team singna anghe no bini uklogo kono na kono political party ni dagi marok ko khana tini jodi BJP ni bitim nong tong khangkai tamni bagi edisi orang rojaglia nangje BJP ni jengno bitim mani bahage bitim nukha nengabu pro bridin birudu sinjur kes ka jangkai ego binu uklog sabotong bonodagi nai sabo nichoi tong tho tongma tongo